Nili Jiten phangcho juiti present a channel achatai long pen puthot nili labang so video kadu kawe kar biang long kedoan arat athengno social media chatai long kewan labang so video ke pachini ponji la pen kapaklang ponji labang so chatai long pen abangke pini ke surihini rank kora trok July tarik ke parnilo pini la ke G.E.L Charles pu atum anabangke autonomy day ala atum celebration mate katalon arnilo Lasidak 26.Duarbagori Dadhora G.E.L long setame alang atum labang sordi pachiton ponsi alang atum methang alama cepang jarpon lo analitum autonomy day labangso katalona putha kalam nalitum labangso video angton pe nalitum labangso video lang ikha la pe nalitum chini ikpo Tengah buncu bangke tipe si pini cuma mentok masuk te ini tumke pini ke Julai ciklu jakong ciklu tarik cap ekonomi deh so ni atau si tumke mana angkan langkah ason si dambom lah masih kita tang ini tu meeting dulu ke pini ke mana mengudi ini kan son tinggung si anak menong pasti ni itu tinggung so lekat pini ini kita apa dah terapkan dakwang loh itu tinggung loh itu misalkan yang lain loh apa sih itu lun enton tidak nang masih itu anak lain dong penang fangsi itu anak dong penang pini lusu ni itu masuk program kecil dan itu jadi kan anak benar itu mereka bang Irfan ini kencing poin memang di si anak belum nak sini nggak tak kita nang itu mana yang puji su nama orang nang panadon ini oh nang akan ini yang itu apa kira ya mana kira ini ini sini posnya ini apa ini autonomy day mate metang self governance metang ting ben terza kondip pati karni gezak arnam ni kahang kali kontak setok kita gezab sila pangsome keceng jadi tiga lapen non itu matsong lama cepang jarpon di labang solon Amen. to pini nang itum dak 26.Duarbagori kaparlo ladak Dadhora apias along la penali tum dak ke isi G.E.L achar salong nali tum pini dak July 2 tarik lo nali tum dak autonomy day pula bangso puthak pini katalon nali tum la bangso puthak than ik thai autonomy day ke lahno je nili tumke pini India aderlong nili tumke mithang aja kong prem charjak ponsi nili tumke kam klem pon pupusi nili tumke labangso arni kachipati karni nili tum labangso ni la autonomy day pu nali tum kachipulong lo komentu ning kan lo lake nili tumke 10 July 1919 aning kan lo Athige 8 and 9 July bangke nilitum nini fan convention dolo ha ala bang sohur
tiga hala bangsa konvensional long pensi rat atum si pulo met itu mapan nang kerap atum andam lablo seta itum non pen itum cepat tik pon na met hang pen charja pon ra itum ta king kam che jordan nang kursi hala bangsa ni pen ka cepat tik ni lo la ke 10 July 1919 ani kan tangte nang itum dak Bharat kachari aron la solong nang itum isi registration duma do la bangke nili tum ke hala bang suhud mang registration do nili tum registration a number ta nili la bangke la no society registration ek ating pen nili tum dolo la pen la bangke nili tum Patna joint stock company po long pen si nili tum hala dak mane society registration ek along nili tum registered law la bangke registration number 273J of 37/1921 abang sorni si la ke registration ke longer ni lo 1921 30 July ante nang itum dak la nang itum G.E.L di nang itum dak Bharat along mate India long komat se lawang so autonomy ke palong chenga bang ma la ke nili tum mo pini la bang so por kimo se ni tum che than lo atike aprang la ke na 1854 along pensi ni tum tak missionary tum bang lo Jharkhand long non ke Jharkhand pulo la se hala ranchi lo hala dak pen do bom pen inut adivasi pi also martha pen pu pen ajok se baptisma en lo abhisi khadiya urang munda tum dun bom pen aphi bang ke ron nang du kok lo ron nang do det pen aphi bang ke koson lo rata tum manghu prong son lo ong do missionary tum ta chidam nang kok lo thi hal su hut ke det ke thom se conflict nang do lo ka charvu nang du kok lo war nang du kok lo la masi aphi bang ke SPG atum long la pen kapre atum tong National Missionary Society atum long ka to ko yan ta me chingki che than lo aphi ke alang mo pen ke che than lam se li thulo ate convention party pen masi phi bang ke ni tum ke thang dopo dak ni thang pen si ni tum che salai pon po charja pon po si ni tum che ma la so prang nang itum dak Bharat along athe dak Lutheran atuma phan aprang abang so nang itum autonomy long le aprang la son akaprek a country tum tame mate British apun tame ba American pen tame nali tum aphan ni tum long chiu gun la son ta akarni pon duma aprang do la ke aprang ke Father Johannes Evangelista Gosner alang li bangkli abang pu phan nang toy lo la so det pen ke mo pen ni than pon thule thot lo atike hal so ron nang do kok pen jok hong dung atum missionary no che dam ti lo api bang ke America Lutheran atum apen kapre atum sta SPG atum kato ko ni tum phan hal bang su hut fur ki mo long lam la he Gosner Evangelical Lutheran atum nang tum ke kasolai bang ave nang tum phan nang charia bang ave lo posi nang tum ni tum long le bang no lo la sia pi ke ni tum me thang pen si la bang so 10 July 1919 ani kan ben mang ke chat non duk non plang non joy non sung non seta itum me thang pen si do po si la si pini ani anta ni tum chiki ma bok ani tum non mitha ke charja pu pa sorni pen tame nang tum pathik thip lo tela bang so ke charja mate mithang nang tum Lutheran pen ke nang tum mithang si charja pu la dak India long seta la so puthak lo la si tangte nang tum mithang a ke me charja lo pu tangte isi sum krum tangte pastor phanta seliri pinang ji reverend phanta seliri pinang ji missionary phanta seliri pinang ji tela so puthak ko peni nang tum dan di ka che pawi mate la so ka chalana thek ji ke me charja thek phan ka che pathik pon he hia apur ki mu nang li than tik thek ma ki mu ka hal so ke ni tum ke jasmet mang ke ala so convention hut mu ni che parai lo je mithang pen charge ji pulo tang te la ke ko son pulo tang te ko pipia so si pathik pon je ni marli dum ta i note pen sang chikip chipi pen ni marli tum ta me ni tum ke arna ma kam ke krem tum phan chirap tum pulo
kesar tumta hemtun pen tumta lapson si la pen nili tumke confirmation a member atum baptisma a member atum nakadok pen ko hala so ke sikahini sikaisi lason si methang ningkan si pen cirung lo non bang ke sika kep inkoi lapson si cirung pen si labang ke ti tum birta ke me we thang tum lapang catechist tum upan reverend tum pantan itu son si tanda ni men Daniel tetang nang litum pini la dake nang lisi than bang oh tanda pen polang lik bang tum bang ke nilimenga konsenteran no nilimenga kit semua nilimen konsenteran nili dak G.E.L church Dadhora along general secretary nilimen ke singti nili apa Dadhora G.E.L church along peram ke siklen Elemen के बिजों ini part duralo assistance claim. de pasar principio todo nilimenga bung ha di kau dak lembom lah Elemen के itu phangcho. Kita akan mendeli lo coba dah. alang litum lama kang thura jai make and that api kadu kavita anam kardom mahem arut cingrum dam se alang tum anam aphan kero alun ijir lun pen alang tum labangso akiro karchu ajai make and polo bonta labangso mai keja ponjia bang Dadhora G.E.L church a pastor a okereno that aputhak labangsor ni alang tum pastor hin pen mai dupon thekthedalo bonta labangso amai keja ponji kerapa bang Upper Dadhora G.E.L church a pastor borsing terang ahin pensi labang somai misen pen japon lo lapen labang so autonomy de aputhak alam jumisen lapen rarapan kladak alam ke thanpon sardania terang ahin pensi labang so autonomy de alam thanpon lo lase pini labang so aputhak nilina tumapha labang so birta ke wan ke lansi niliri ponchekpo nalitum kadu kavita labang so video mesen pulang tenanatum subscribe tha lapen nalitum share tha tingni nipen penantum like comment nalitum pitha nasi pini labang so chatai long penantum aphan ke pachini pona birta kalansi nili ri bip chekpo kardom